Ngizoninika kunjengoba njalo. Ngizoninikeza. Nami-ke namhlanje ngizoninika lokhu iNkosi eyanginika kona. Ngeke ngikushintshe bazalwane. Ngeke ngikushintshe. Ngibonga igama leNkosi. Qedile? Ngifuna ukusheshisa. Yebo. Verse 23. For I pass on to you what I received from the Lord. On the night when he was betrayed, On the night when he was betrayed, not on the morning. Qhubeka kodwa kasiyeke lokho. The Lord Jesus took some bread and gave thanks to God for it. Okay, ngicela ukungisusele lapha bazalwane. Ngicela ukwenza lento yesidlo siphuthumeni. INkosi uqobo yathatha Bread and give thanks to God for it. He took bread and give thanks to God. Angithi? Right. Qhubeka mntana. Then he broke it in pieces and said, Naye enye mistake eyenziwe emabandleni esiyenzayo sabafundisi. We don't break the bread. If you don't break the uma ungasihlephuli isidlo, you are ignoring the Lord's Supper. Because lithi iBhayibheli washawa eshayelwa izono zethu. Lithi la wathatha isinkwa wasihlephula. Every scripture kufanele sibe njengoba kunjalo. Asidli lento eyenziwe emaRomeni leya efika isinje leya amasekhi edliwe emasontweni. You must break the bread. Kufanele siphinde sidle. Awuyiphinde leyo part. Phinde. Then he broke it in pieces and said, He broke it into pieces and said, yes, "This is my body, this is my body, which is given for you. Which is given for you. Do this to remember me." Kwenzeleni lokhu ukuthi nenze njani? To remember me. Yebo, qhubeka. In the same way, In the same way. he took the cup of wine, Hayi, ngeke saphinde sazwana. He took the cup of what? Of wine. Not grape juice. He took the cup of wine. Ake ibandla livala amehlo mthandazo. Baba wethu namandla, siyakholwa Baba ukuthi this is your body. Baba wethu namandla, it's not just bread eyenziwe izandla zomuntu, kodwa umzimba wakho Nkosi. Sesiyangena ke kubona uNkulunkulu wethu namandla. Siyawubonga, siyawubonga Jesus, siyawubonga ukuthi imizimba yethu efayo izophila namhlanje. Ngegama elinamandla, igama likaJesu. Amen. He took the cup of wine, wenzani nakuyona? He took the cup of wine after supper, saying, Hawu bazalwane, not after breakfast, but after supper. He took the cup of wine. Saying, Saying, "This cup is the new covenant between God and his people." Oh, it's a new covenant. Bazalwane, if ungenzi njengoba ngisho namhlanje, still usasele ku-old covenant. Awukakangeni kwi-new. Qhubeka mntanami. An agreement confirmed with my blood. An agreement confirmed with what? My blood. Qhubeka, qhubeka, qhubeka. Do this to remember me as often as you drink it. Yezwa nabo-ke laba edideka khona abantu. Uthi kwenzeni lokhu ngale y'khathi zonke ukuze ningikhumbule. Akasho ukuthi funa lezinye iy'khathi zosuku. Cha bazalwane, no. Qhubeka kodwa mntanami. For every time you eat this bread and drink this cup, you are announcing the Lord's death until he comes back again. Niyayizwa le mfihlo lapho. Every time nithatha lesi sidlo, niphuza nale gazi. Uthi nimemezela ukufa kwenkosi iziphindi kwethu, ukuthi nimemezela ukufa ne-rapture nokubuya kwayo. Iyona ntshumayelo ekufanele ngabe ishunyayelwe emabandleni. Ukufa ukuthi wafa and uyabuya masinya. Ayisakhulunywa, kukhulunywa bless coming in, bless bani bani, what. Kukho indaba zokuthi uzobusisekuwe nokuzokukhulu. Sekuzokwenzeka siphiki bazalwane. Kodwa intshumayelo ekufanele ngabe idominate-ile emabandleni wonke eyokuthi wafa uyabuya. Akufanele iphele i-service singezwanga ukuthi uJesu uyabuya. Not unless sidla ngo-wrong. Ngoba sidla yena uqobo lakhe masingena. Awu bazalwane, ngicela ukubuza, awuthi ngikutshele enye into. Ye bazalwane, umuntu odla kakhulu inyama ebovu, ngiyezwa bazalwane. Umuntu odla kakhulu inyama ebovu uzagcina ekuthiwa une-gout. Ngamanye amazwi lento ayidlayo ugcine iyona. Niyezwa bazalwane? So how much more odla umzimba wenkosi? Namhlanje udle isandla senkosi. Kusasa udle ihlo lenkosi. Uzogcina sewuNkulunkulu kwayena. Ngakho ithi iBhayibheli kwincwadi ye-Acts chapter 28 lithi wafika kwisiqhingi kwi-island ekuthiwa iMelita. Uthi uPaul ngahamba ngayobheka iy'nkuni uthi ngakholetha amawuthi ehlathini ngabuya nawo. Uthi ngathi uma ngifika kulo mlilo kwaphuma inyoka yamshaya. Uthi abantu bebone engafi uPaul bathi no, this is God. uNkulunkulu lona ngoba uPaul wayedle lokhu ekudleni endlela e-correct. Ekudleni endlela e-correct. The more you eat is the more you become like him. If you want to become like God, ufuna ukufana noNkulunkulu, ungagcwali nabantu esibadlula la emfuleni beyogezwa inyama, beyogezwa ama-bad luck. Uma ungafuni, ngena la ngendlela e-correct. The more you eat is the more you become like him. Lithi iBhayibheli Enoch walked with God until he was no more. Ithi kwi-Old King James, Enoch walked with God until he became one with. Waba intertwined, wavana wafana noNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu angisakwazi ukumyeka, ngeke asafa lo, wavana akhuphukele kimi because usefana naye. I-character ayishintshi nje uzalwane badla wrong isidlo, kodwa uma uke wasidla ngendlela e-correct uzofana naye. Amadimoni awuzolokhu uwa-casta azobaleka. Lithi iBhayibheli ngiqonde nje uSathane uzosibalekela, lisho ukuthi lona ilwa naye. Lithi manike ngaqhamuka nje.